skam en aftur Viktor Jónsson. Og Viktor, hann þarf að gera þetta sjálfur eða hvað? Nei, þetta þröndin frábæla gert hjá Tryggva! Hrafni Haraldssyni, þvílíkt mark! Wow! Wow, wow, wow! Þetta var geggjað mark! Pablo reyna að taka niður, gengur ekki, en Stefán kemst fram fyrir Viktor. Stefán komur á ferðina, nálgast þetta teginn. Stefán hótar skotinu, en þá með hann á hæri, fer hann á teginn, kemst hann á vinstri og setur hann út fyrir og skorar hér fyrir KR Inga! Gerir þetta meistarlega vel! Tuttabund að lífa netið, vissi að hann var að setja bara út fyrir Antonara í fjærhóttið. Og mark! Þessu færið eitthvað, Alex með skoti, frábært skot frá Alexi Þór Hauksinni. Leggur hann bara fyrir sig, lætur hann að og smettir hann upp í vinkilinn. Valsmennins var haldunum á Lasse Petri inn á teginn, Patrik Pedersen, frábær móttaka, en það grínast í mér. Þetta var algjör meistaraverk, já, Patrik Pedersen. Og sendingin ekki síðri, já Lasse Petri, og sjáuði móttökunum með hæri og aftur hæri vippar yfir beiti. Og Gísli snýr hérna inn á völlin og Gísli fer í skotið, sjáuði þetta, að enginn í heiminum varði þetta stórkotlamag frá Gísla Eyjólfssyni, sjáuði þetta. Þvílíkt mark hjá Gísla Eyjólfssyni. Einhver hafði ekki varðið þetta, þó hann hafði verið búin að sjá þetta.